Joto no khakchangma yo phi chung. Tini, boro chini thing yo, MLA pho kroi, EM pho kroi. Sbo ni tong, Tipra Motha sorkar ni tong takhu rao, ADC sorkar rao. Boni boro nuh ha no. Tini Kanchanpur ni Gosiram porjonto, boro tini para Anando Bazar porjonto. Lama, tui, current, no nuh khna. Chini 2019 o, toko chini ex MP bahcha ha. Boni slogan tma tongmo, poila jati, ulo party. Jokhon election pai tha ha, 2021 o jokhon election ha, ADC election, boni slogan ma ha, thangsa. Thangsa mane, boro joto chini kongthai bara thangsa wanai purmi ya. 2021, jokhon ADC election ha. Taoh Tipra Motha ni slogan kma nai nao si yo de, sagal kma slogan ong thao thao. 2026 o kma slogan bai sisi. Poila MDC, ulo jati. Bchi ha, poila MDC, ulo jati. Boni slogan thangnai. Boni chini sambadi no record khe khna di. Poila ni boni slogan ong nai, poila jati no pau tha ha. Tale, take slogan ong nai, poila MDC, poila EM, erpore jati ong nai. Chung siya nai takhu rao. Jati, jati hing thongai ye, thongai ye. Chini mma-mpha soman rao. Chung 2021 o ADC yo bono plai khe vote ri le ha chung. Tipraland mai nai, Greater Tipraland mai nai, Tipraland mai nai. Chini boro chung tongthai bara ni maithai, taithai pah mai nai hing bo smai tang ye. Chini vote chung no chung ri ha takhu rao. Chung nuh ha takhu rao. 5 bosor kai te 2 mas, 202 mas. Ang pho keha MDC aro ni member no pho. Chung thing ADC onchol wo thanng nai hai khe, ADC ni keha suh lama phnuh mai khe bo. ADC ni school ta suamo keha suh phnuh mai khe. ADC school wo master kaham kaham timo phnuh mai khe. Bo thana yo sub JDO hing ye bo post la chakri la takhu rao. Interview khe ha, chini bekar chaya rao lakh hajar hajar bo thanng ye interview ri ha chung. Mai nai hing ye asa khe ha, oneke EM ni nouh wo thanng ha, oneke MDC nouh wo thanng ha. Kintu last e khe kma ha, prosno se leak ong tha takhu rao. Prosno se bazar pha te ha, abo porikha rimo prosno se. Tini jora wo khus pata kroi takhu rao. Chini ADC school wo single master takhu rao, master se kroi thanng keha zaga wo. Keha zaga le master se kroi. Mami mui takhu rao aboro. Chuma tre se lotu alma kau le. CPM amol ha. Master rao school se kma tha. Master school se siya thai siya. Tini to boro Tipra Motha ni sorkar ADC wo. Mone EM, MLA, CM pan bon yago se bon khomota bon yago pa. Tini kma ma bo school wo master kroi phi takhu rao. Mami school kroi phi takhu rao. Chung siya nai takhu rao. Tini bo chini Gosiram para wo. Tini MLA pho kroi, chini EM pho kroi, chini boro keha pho kroi ba chini asuh chini joto boro. 1-2 hajar brouh chini gathering khemo joto no khakchangma phai ou. Tini sambadi bondhu rao no bo sani chuang. Tini ni program kuno chini jonosabha program ya. Chini Kanchanpur mondol no tui ye kuno chini pura jono gathering program ya chini. Chaita panchayat no tui chini program se takhu rao. Oro chini 1000, 2000, 3000 phuh gathering khe phnuh mai khe chung phnuh, chini phnuh mai ya chung takhu rao. Chini buskang wo tre se program tong, tok tok tong kho takhu rao. Chungba bangma jogajog khe tunai tong kho takhu rao. Chini minister, chini development minister, chini ex MP netritwo bai chung, chini mukhyamantri netritwo bai chung, buskang wo ADC dokhol khe nai takhu rao. Tini chung, bo tini asuh tini no message nai. Tini ni chini poila bo Gosiram para wo Tipra Motha rao keha pho jonosabha khimya kho, bodi bo program khimya kho ang khna wo tini wo. Miya horo chung hor ni 2ta porjonto phai ye boro chini stage tangmo, chini boro security, boro chini flag kaimo, chini khna tong ou, chini security, chini bo program no cancel khe ma bai ye. Ta para para rao tong bang te uda khurao Tipra Motha ni tong. Chung keha no pho ring ya, keha no pho tong nai hing ye rang ri nai hing chung timi ya takhu rao. Nrao hiaomo bai, nrao khakchangmo bai, nrao tini Bharatiya Janata Party no hai ye no phai takhu rao. Chung siya nai takhu rao. Chini ADC yo jodi BJP sorkar phai ha hing khe, chini development unnoti khe ma tre bang khe khimai nai takhu rao. Chini BJP sorkar le kuno sai nai ya, kuno dabi khe nai ya, kuno andolon khe nai ya. Sabka saath, sabka vikas hi sao tong ou takhu rao. Gorib Bangal ni kuno dhormo kroi, kuno jati kroi, kuno colour kroi takhu rao. Chung Antyodaya ni sorkar, chini Pradhan Mantri, chini Tripura ni Mukhyamantri netritwe bai chung bo Tripura no chung Sreshto Tripura, Unnoti Tripura, Development Tripura, chung joto nai tong takhu rao. Ang bai chung, bo joto tini bo phainai rao ang si ou, boro 100% no 99% no chini Bru tong takhu rao. Chung PM Janman, bung si yo chung panchayat wo, para wo, CPM amolo wo ha chung keha kesu se nouh mai nai chung takhu rao panchayat wo. Taoh jodi mai ma upojukto hing khe para manang se mai nai takhu rao. Kuno dabi khe nai ya, chung election sa, election skang sa wo kroi kho. Nrao chung no vote ri ha hing khe chung no mairung free ri chan nai. Nrao no chung patta ni 6000 khe rao ri nai. No PM Janman nrao no 90 90 no ri nai. Chung samo kroi kho takhu rao. Chung dabi khe mani, kuno andolon khe mani, chini dopha dopha CPM di khe andolon khe ma chung ri ha takhu rao. Kuno di misil khai nai ya chung. Chung boro saimo tong ou. Chung gorib kangal khe joto no nai, kuno CPM ni saimo kroi kho, Tipra Motha ni saimo kroi kho, chini boro Congress ni saimo kroi kho, joto no ri ha chung ta, bo je mai ma upojukto khe takhu rao. Chung sanai takhu rao, buskang wo chini borom, chini broi rao songkha tongnai rao, broi rao chini takhu kho chini IBC wo amung se no sanai. Chini broi jodi mangnoi ong ha hing khe kaya ma hing khe ma ek kali yo 50,000 khe mai nai takhu rao. Antyodaya family tong khe chung takhu rao. Chini Tinku Rai mohodoy, chini social welfare minister, declare moto, chini mukhyamantri declare moto, jodi broi bsa jodi kaimo ha hing khe kaimo jaga direct bono check ri nai 50,000 mai nai takhu rao. Antyodaya family khe. Abo chung siya nai takhu rao, abo dima rao. Chini BJP le copy sai la kroi. Copy sanai ya. Jormo theke mrityu porjonto, achaimo chi thoimo porjonto scheme tong ou takhu rao. Abo chung siya nai takhu rao. Bini tal phiya di chung. Chung party khemo le, mai ma se party ma khe ou takhu rao. Chini lama, tui, current ni party chung mai nai ya takhu rao. Bo tini noni, chini montri, welfare montri, chini ex MP, bo lama no dabi khe ye 26 kilometer porjonto March mas ni sing ye complete khe nai takhu rao. Already tender pai ha, already tender pai ha, tender accept khe pai ha, bo koyek din sing yo, March mas ni sing yo complete khe nai. Tini ang DM bai phuaing yo salai ha. Tini chini executive engineer bung bai PWD bai kau salai ha, March mas ni sing yo 26 kilometer complete khe nai bo lama takhu rao. Sponi uttor, chini mukhyamantri ni dewa takhu rao. Abo chung siya nai takhu rao. Chini chung bai tong ye, chung bai alliance khe ye, chung bai partner ong ye, chung no tui ye lab kroi takhu rao. Public jobab rinai takhu rao. Public buka ya, mobile se ha hing khe pa bai kho bai takhu rao. Chung siya nai takhu rao. Ang bai bisi kau saya, aini uklau aini nang houhgra rao, aini senior rao, kau kaham kaham sa khna nai, no dojjo rao khna di takhu rao. Bodima meeting, chini BJP meeting no le kuno sob somoi mase mase waini tham, waini tham meeting ma khe ya. Chung ma, 6 mas wo waiha, bosor wo waiha ni se khe ou takhu rao. Abo ye joto aini Koshiram para ni takhu mkhu, chini ami song, ata song joto no aini khani hamo yaphaih ye, joto no khlum ye, aini kau bo no pari ha, joto no khlum ha, Bharat Mata ki jai. Khakchang ha chini kau kaham kaham chini houhgra kau sa narimo. Taoh wo chung no tre kau kaham sakhnari nai je